Moien, hei si mer da rëm bei engem neien Mads Play. Gëtt Äech presentéiert vun mir, Mad, an natierlech wéi ëmmer vun aacs.lu, All About Computer Solutions, alles wat mat Internethosting an Computeren ze dinn huet. Also, firwat mer elo keng Questen hei kënnen unhuelen, kann ech mer just virstellen, well et mat deem ominéisen Tscherka-Komplex do ze dinn huet. Gi mer mol dohinner an da gesi mer weider. Ech hoffen, dass et just dorunner ass. Ech kann mer och net aneschters virstellen, well ech just déi Quest hei hunn. Hm. Ja, da muss ech awer onbedéngt nach do dat doen alles erausgeheien, well dat nervt mech lues a lues. Ja. An jo, ech hoffen déi lescht Folg hat iech awer nach e bësse gefall, obwuel ech nach trotzdem e bësse gelabert hat. Zäit och missen iwwerbrécken. Oh, muss ech tatsächlech den do de fucking Steen huelen. Genau wou ech déi aner gutt Steens virdrun hier hat. Ja, whatever. Ganz wichteg, hei ass. Die Taxiplattformen sind geöffnet. Hä? Ich wünsche Ihnen einen sicheren und Firwat hunn ech déi schon allegueren hei? Dat verwonnert mech zwar elo. Alles opgedeckt. Ass dat well ech mat mengem anere Charakter hei gewiescht wuar? Hm. Ei wann der doten zwar wësst, dat dote kënnt der mer zwar kommentéieren, dat doten. Dat wëll ech guer kommentéiert kréien, dat doten ass mer. Hee? Wierklech just déi, déi Saache sinn erforscht wou ech wuar. Mat him war ech... Ech war dach net mat him hei op Planéit. What the... Also, mir fléie lo mol dohinner. An engems wäerte mer wahrscheinlech e Beräich, Beräich Quest opdecken, Questberäich opdecken. Beräich Quest, oh jo. Géif so passen, déi zwou Ausdrucksweise passen och souguer. Jo. Hei kann ech iech soen, hei weess ech guer net wat mech elo erwaart mat der mat där Questreihe vum vun him hei. Déi spillen ech tatsächlech blind. Wa mer elo hei an d'Géigend kommen, da wëlle mer direkt hei hei esou laanscht. Mat den wéi heeschen se? Geo... Geonosianischer... Geo... Geonosianer. Kenn ech mäi Beräich Quest net. Dajee. Ding ass e bësse buggy. Merci BioWare. Das ist wahrscheinlich just fir d'Begleiterin ze kréien. An soll mer wetten, dass et den Taro Blood ass, dee seng kleng fetteg Fanger am Spill huet. D'Musek kléngt scho sou komesch. Elo huet se aktuell net. Wat ech do dran maachen. Sandkrieger. Ja. Hab kein Wun. Oh putain, wat eng Schande! Mein Ding ass gestuerwen. Okay, wéinstens keen. What the fuck, wat doten da lo gewiescht? Wéi gesot, d'Heim ass elo wierklech tatsächlech blind, blind, blind. Okay. Okay. Wann ech net hei alles kille muss, killen ech och net alles, sinn ech awer och elo éierlech. Ah, Thomas, déi stinn do. Ah, dowéinst, well de klengen Sanitater ass. Okay. Knochensammler. Also, da wéisst ech Bescheed, dass ech déi muss fir d'éischt eliminéieren. Den schon mal den. Jo. Ah, oh, wéi einfach dat geet, wann ee weess, wéi een se an den Eck brénge soll. Krieger, Krieger. Ran. An. Putain, please verreck mer erëm net. Dat war och erëm esou eng Saach. Nee, net do. Do. Liewen, liewen, liewen! Haaptsächlech fir mäi klengen Teddybärchen. Déi war ëmmer am Liewen, ech weess net firwat. Hm. Jo, mein Upload. 104 leeft. Leeft. Dee war fix fäerdeg. Knochen. Ech mengen awer egal wéi, ech mengen ech muss hei laanscht. Oder? Nee, ech komm och hei laanscht. Nee, ech versichen se wierklech net hei all ze killen, wann ech se net kille muss, éierlech gesot. Sieht ab. So geht dat jo natierlech och. Ech nehm ech hei ronderëm net. Kann ech einfach virstellen, ech hätt alles gesäubert. Oh Mamm! Och nach sou eent. Ginn mer awer mol liewer erëm. Riska. Okay, allze vill Liewen hunn déi och net. An dann. Ihr seid also das einfältige Ding, das seiner Majestät all die schlaflosen Nächte bereitet hat? Ich bin alles andere als einfältig. Dann werde ich sicherstellen, dass ihr bei eurer Folter und Hinrichtung auf eure Kosten kommen werdet. Risha, was machst du hier? Lasst sie gehen und ihr könnt mit mir machen, was ihr wollt. Zum Leidwesen eurer Togruta-Freundin kann ich mir keine Zeugen erlauben. Außerdem bietet einem dieser Planet sonst kaum Unterhaltungsmöglichkeiten. Äh. Wie wäre es mit einem Tanz? Dat ass déi bescht Ënnerhalung ass dat. Jiha! An ratatatatam! Jong, komm mal heihinner, komm mal, komm, komm. Bam! Net grad gutt, mee ech hunn der schonn erleedegt krut. Géif jo cool ausgesinn. Also elo kréien ech hatt als Ënnerstëtzung. Ja, soziale Punkte muss ich nach puer farmen wahrscheinlech. Okay, a weider geet et. Dieser Mann hat mich deinetwegen entführt, Risha. Er wollte uns beide töten. Warum? Das spielt keine Rolle. Es tut mir leid, dass das alles passiert ist. Aber jetzt ist es vorbei. Dir tut es leid? Er hat mich tagelang gefangen gehalten, mir mit dem Tod gedroht. Und dir tut es leid? Audila! Als ich die Schüsse hörte, dachte ich... Und küsst sie. Falsch gedacht. Zeigt ihr, wie froh ihr seid, sie zu sehen. Ich lasse dich nie wieder aus den Augen. Es geht mir gut, Joran. Aber ich will Risha nicht mehr wiedersehen. Wir sind fertig miteinander. Ich habe gerade mein Leben für dich riskiert. Nach, nachdem man sie entführt hat. Es gibt bestimmt einen guten Grund, warum sie es euch nicht sagt. Ich verspreche, dass ich es dir eines Tages sagen werde. Habe ich dich hier enttäuscht? Nee. Risha hat mir erzählt, dass ihr wie eine Schwester für sie seid. Wir haben viel zusammen durchgemacht. Darum ist ja auch alles so schrecklich. Ich muss von diesem stinkenden Planeten runter. Etwas Abstand gewinnen. Hier, nimm diese Credits. Damit kannst du Tatooine verlassen und an einem besseren Ort neu anfangen. Genau. Du schuldest mir immer noch eine Erklärung, Risha. Ich lass dich wissen, wo du uns finden kannst. Das hoffe ich. Cool. Ah, war bis, bis Danke, dass ihr euch um diesen Abschaum gekümmert habt, Captain. Jetzt ist die Galaxis ein besserer Ort. Hm, worum ging es eigentlich? Ich habe eine Menge unbeantworteter Fragen. Haben wir das nicht alle? Sie werden warten müssen. Wir sind fertig hier. Ich sehe euch auf dem Schiff. Okay. Dann... Der Köter. Was haben wir? Also, da gucken wir, wo wir lo hin dürfen. Versich mer einfach mol op Schëff eis ze teleportéieren. Hu mer eis lo wahrscheinlech vill Zäit gespuert. Jo. Da kréie mer wahrscheinlech och nach eng Noriicht, dass mer direkt hei dierfen an an engems weider questen. Huhu, cool wär et. Jo. Also, Konto jederzeit Kartellmunz hinzufügen. Jo, hunn schon oft genuch gemaach. Ho, ho, ho. Na, da gi mer mol bei et an da kucke mer mol, wat hatt eis lo ze soen huet. An engems gëtt dat dann meng Begleiterin. Wat awer lo hei maan, mir verklappen nach schnell. Es ist nur noch eine Lieferung übrig, Captain. Setzen wir Kurs auf Nar Shaddaa. Okay, mit Freude. Ah, muss ich op Tatooine huelen. Juhu! Ich bin bereit, diese Staubkugel hinter mir Cool. zu lassen. Dann sind wir schon zwei. Natierlech ëmmer List huelen. Ah, komm. Ech géif soen, da pake mer déi Saachen einfach mol. Lol. Einfach mol. Ähm, ah, net esou. Ëmgedréint ass et. Sou ass et. Sou, sou. Ah, ech gesinn och och an enges mol wéi mäin Ding hei ausgesäit. Mein Opbau. Hm, kann man verkaufen. Und dat doten kënnt alles. Äh, hoff, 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 hoff. Hoff, jo mol dorënner. Dann hu mer Waffen. Ah, Waffen hu mer nach net dran, da kucke mer. Den hu mer nach dran. Ech si souguer duerchkomm, ech weess awer scho net méi wou ech d'Waffen leien hunn. Weapons haben mer here. And last but not least we have the Republikanischen. Hat mat Tatooine schon gequestet? Ech weess et net. Ech weess et net! Wahrscheinlech ja. Also, dann fléie mer elo op Nar Shaddaa. Nar Shaddaa hu mer do. An do. Elo weg! Mit der Wärtungsschau hat machen wir net als Begleiterin. Ah, hat sogar drauf gefallen. Also, sprich mit, da schwätzen wir mal mat him. Doten. Hm. Hm. Oh, als dumm fir ze lafen. Eins muss man euch lassen, Captain. Ihr habt bei der Lieferung der Fracht großartige Arbeit geleistet. Davon war ich immer überzeugt. Schließt euch an auf Alderaan. Okay. War ein ziemlich aufregender Ritt. Es ist noch nicht vorbei. Niemand stand je so nah davor, Nok Drains Schatz zu finden wie wir jetzt. Wofür werdet ihr die Belohnung ausgeben, wenn ihr sie endlich in den Händen haltet? Hm. Was werdet ihr mit eurem Anteil machen? Fragt mich nochmal, wenn wir ihn haben. Eure letzte Aufgabe ist es, den Mann in Carbonit zu diesen Koordinaten zu bringen. Es ist eine Sperrzone. Nur wir und der Käufer werden anwesend sein. Ich helfe euch persönlich bei den Verhandlungen. Aber keine Sorge, ihr werdet am meisten reden. Cool. Ähm. Ich will Geld sehen. Der Rest schert mich wenig. Eure Belohnung ist der geheime Ort von Nok Drains Schatz. Kein Witz. Ich gehe vor und sorge dafür, dass alles vorbereitet ist. Trefft mich dort mit unserem Freund in Carbonit. Mit dieser Zugangskarte kommt ihr in die Sperrzone. Ich treffe euch dort. Okay, kee Problem. Gesäit bëssen aus wéi den Han Solo, wou en agefruer ginn ass, mee mhm. Hunn ech hatt nach ëmmer net. Ah, dat nervt mech zwar elo lues a lues. Ah, ja. An dass mer dat Ganze emol kënnen iwwersprangen, well dat ass relativ laangaatmeg ass dat. Ja. Op. Alderaan schléisst et sech bei mir un. Alderaan hu mer scho passéiert. Hm. Ja, super, cool, nice, herrlech. Ähm, anscheinend op Balmora, wéi ech grad hei gesinn hunn, kréien ech ee Zabrak, een Nahkampf-Tank an een Nahkampf-DPS. Ech hunn jo nëmmen Tanks hunn ech. An hatt ass e Fernkampf DD wär dat. An op Hoff kréien ech e Kalamari. Kalamari. Lol. Ok, déi ass zwar net schlecht déi doten. Dat ass en Heiler. Wat huet hatt am léifsten? Unprofitabel Idioten Zusammenarbeit. Okay. Also, wou si mer jo elo ukomm? An dann... Okay. Giff ech soen, beginn mer eis dann nach an d'Kantina. Oder d'Casino oder wéi mer dat da hei wëllt nennen. An dann hätte mer dann och scho rëm déi Quest ab erleedegt vun Tatooine do. Dat ass wierklech laang bis een déi domm blöd. Ech wollt eppes soen, ech sollt liewer net Franesch kritt. Raumschiff ass et net. Kucken ob ech do en ordentleche Systemhändler fannen. Bitte, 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 bitte. Das sind die besten Preise an diesem Ende der Galaxis. Überzeugt euch selbst. Sérieux? Sérieux? Hat mich sehr gefreut. Mee hei war ech dach schonn eng Kéier gewiescht. Putain, ass, ass mäi Gedächtnis sou schlecht? Wou soll hie mech da lo hiféieren? Dohinner. Mee wat mir trotzdem maachen, mir beginn eis trotzdem an d'Kantina. Ähm, unteres Promenadedeck. An dann hale mer dann mat der Opnam fir hei op. An äh, dat Ganzt hat mech komplett duercheneen. Et gi verschidde Leit soen, jo ech brauch jo net vill dofir. Dach! Nee ech verstinn dat einfach net. Dat ass mer schonn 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 ze hell. Do dréint ech lo schonn um Rad domadder. Jo, an dann Sick, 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 Sick. Ach komm. Fléie mer de Wee einfach hei weider. Dat ass mir ze héich, dat doten. I'm not understanding this. Ah, dass mer wéinst eise Rest Bonus houn. Jo, an da wou mer eise Rested Bonus hunn, jo hei ware mer tatsächlech scho gewiescht. Jo. Dann. Ähm, wat soll mir iech natierlech soen? Dat üblecht. Alk net vergiessen, hm? An dann gëtt nach gewënscht, have a nice day!